Ayo tes sini yuk. Saya tangannya kencang banget. Bau. Akhirnya seru. Kan bener kan kan di sono. Benangnya gede banget. Suaranya. Ini nih, ini nih. Lubangnya menyon dah bro. Hah? Lubangnya menyon. Menyon ya kan? Kiri agak atas ya? Awas, awas. Mana lain capungnya? Mana Ben? Hehehe.